اللي برصة ده أنا وش ندير القصبر اليوم بربي تاكل الرز بعد بس يعني لطيف يبعد البلا يا ربي يبعد البلا يا ربي. عشت الحالة فيها الكورونا والمرض والدنيا الدعوة شدة والله يسرنا يا ربي الله يسرنا الله. هنا برك العبوس ابدا سجلين بسم الله الرحمن الرحيم. اغسلي يا جمال لم لي دركا باش خو ما نحتاجش عندي في الدار والو. عشية عتصلينا يا دركا خو الحالة هي 54 حالة تعوسني نولي 55 ولي درك يروح يشوفوني باش. Today, the World Health Organization officially announced that this is a global pandemic. We have been in frequent contact with our allies, and we are marshalling the full power of the federal government and the private sector to protect the American people. La santé n'a pas de prix. Le gouvernement mobilisera tous les moyens financiers nécessaires pour porter assistance, pour prendre en charge les malades, pour sauver des vies. I've got to be clear, we've all got to be clear, this is the worst public health crisis for a generation. Some people compare it to seasonal flu. Alas, that is not right. Owing to the lack of immunity, this disease is more dangerous and it's going to spread further. And I must level with you, level with the British public. More families, many more families are going to lose loved ones before their time. Weiter muss man verstehen, wenn das Virus da ist. You have to understand that if the virus is there and the population has no immunity yet to this virus, there are no vaccines and no therapies so far, that a high percentage, experts say 60 to 70% of the population, will be infected as long as this situation continues. È giusta oggi è di restare a casa. Il futuro nostro dell'Italia è nelle nostre mani. Hola a todos, quería mandarles un mensaje de concientización. Desde mi casa los invito a seguir el camino que nos marcan los expertos, cuidándonos y protegiendo a toda la gente que nos rodea. Quedémonos en casa. اموات القتالي منهم دخل علي دخل علي بالبالون انا لبنا الجوله ثانيه وغيرها لبنا بدي كل اللي ترونطوش. السلام خوتي، باش نفهموا على حاجه في هذا الفيديو ماهوش مسخره ولا الكورونا معناتها كيما راهو يديروا الشعب الجانس في الوقت ماهوش ترول ولا ميم ولا فهمتني كيفاش. من المؤسف يعني ان نشوفوا الاسلوب اللي راهو يتعامل به الشعب الجزائري مع هذا الفيروس رغم انه مرض فتاك صح. شوف باللي شحال من دولة ماهيش قادرة تتعامل مع هذا المرض وماهيش لقيت له يعني دواء. احنا تاني انا عارفين باللي بلادنا ما عندناش ابسط امكانيات في العلاج. لازمنا نكونوا نتعاملوا مع هذا المرض وهذا الفيروس بوعي وثقافة شوية، نكونوا متحضرين. المهم احنا ما بغينا نقول لكم اوعوا شويه من وزينا بلاجيحه اللي ترول وهاد الميم زادوا اللي يستعملوا فيهم راهو حاجه كبيره جدا معناتها راهي تهدد الاف الارواح. نتوما راكم تمسخروا بها يعني ما كملوا لحد الان ما نقولوش راهو ما نقولوش لقاح وما نقولوش دواء. يحفظ بلادنا يا ربي من هذا المرض ونكون في امن وسلام. وفي الاخر نقول لكم ما تنسوش تشتركوا في هاشتاج ريح في داركم.